Azul fell-awen, azul imferrǧen n terbaɛt n la JSK, azul i Leqbayel anda ma llan, s lferḥ d ameqqran i d-nettuɣal am yal tikkelt ar ɣur-wen, akken ad d-nawi amaynut n terbaɛt n la JSK, u akken daɣen ad d-nemmeslay ɣef yisallen imaynuten i icudden ar terbaɛt-agi-nneɣ. Di tazwara, ur tettut ara ad tabonnim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi, ad wen-nini tanemmirt-nwen. Donc, di la vidéo iɛeddan, nemmeslay-d ɣef le manager général ara yeṭṭfen amḍiq n Brahim Ẓafur, nenna-d akken d Karim Dudan i iqerben i wakken ad yili deg umḍiq-agi. Imi d aselway Ɛacur Cellul i yextaren ad yekcem di les négociations akked Karim Dudan. Ahat iḍelli aṭas n yimdanen i d-yennan akken d lekdeb, c'est des rumeurs, lameɛna ass-agi ara nettwali même ijernanen d tewriqin n Facebook i d-yettarun ɣef Karim Dudan d tuɣalin-ines ar terbaɛt n la JSK. Aṭas i d-yennan akken d takebbanit n Mobilis i iceggɛen i Karim Dudan, lameɛna di tidet aytmaten, akken i d-nenna iḍelli, d aselway Ɛacur Cellul i yextaren i wakken ad d-yerr Karim Dudan ar terbaɛt n la JSK, xaṭer d amdan deg waydeg yettkel i wakken ad d-yawi lfayda i terbaɛt-agi-nneɣ, ala beɛda ayen icudden ɣer yimyuraren. U ma nehder-d ɣef yimyuraren aytmaten, akken neẓra tarbaɛt n la JSK tuḥwaǧ xerṣum tlata neɣ rebɛa yimyuraren ara d-yawin lfayda i terbaɛt-agi-nneɣ, imyuraren ara yilin d wid yesɛan les compétences et les qualités, imi tarbaɛt n la JSK ɣef uqerruy-ines Ɛacur Cellul, d wid i yextaren ahat imyuraren i iɛeddan yakan di terbaɛt n la JSK, gar-asen yella Riḍa Ben Sayaḥ, netta d Arezqi Ḥemrun, sin yimyuraren-agi ar tura ula d nutni si tama-nsen beggnen-d lebɣi-nsen i wakken ad d-uɣalen ar terbaɛt n la JSK, u ad leɛben di terbaɛt-agi-nneɣ. Annect-agi d ayen yessefraḥen s waṭas, imi tarbaɛt n la JSK ahat ma yella terra-d Riḍa Ben Sayaḥ d Arezqi Ḥemrun ar terbaɛt-agi-nneɣ, d sin yimyuraren i iwatan s waṭas, sin yimyuraren ara d-yawin la différence sur le terrain. Daɣen, tarbaɛt n la JSK i ikecmen di lemcawrat akked umyurar nniḍen iɛeddan di terbaɛt n la JSK, wagi d Ilyas Cetti. Ar tura ahat mazal ur d-ttwawekked ara waṭas n lecɣal ɣef tuɣalin n Ilyas Cetti ar terbaɛt n la JSK, lameɛna la JSK i yettaɛraḍen i wakken ahat ad teqneɛ amyurar-agi ad d-yuɣal i tikkelt nniḍen ɣer terbaɛt n la JSK. La JSK i yebɣan ad d-taɣ la lettre de libération n umyurar-agi Ilyas Cetti, yiwen gar yimyuraren ifazen s waṭas i d-yefkan aṭas i terbaɛt n la JSK. Donc nettraǧu annect-agi irkelli aytmaten ad d-yili deffir n temlilit d-itteddun zdat terbaɛt n Lmuludya n Lezzayer. Xaṭer akken neẓra ar tura la JSK ur d-temmeslay ara ama di tewriqt-ines, ama d iɛeggalen n terbaɛt n la JSK ɣef aṭas n lecɣal ar tura ahat ulac win i d-imeslayen fell-asen, ala beɛda ayen icudden ɣef rrwaḥ n Brahim Ẓafur si terbaɛt n la JSK, rrwaḥ n Ǧamal Mennad i iruḥen deg wazal n waggur d nnefṣ-agi ɣer deffir. Daɣen tuɣalin n Ɛezdin Ayt Ǧudi deg umḍiq n Ǧamal Mennad, annect-agi akk ar tura mazal la communication n terbaɛt n la JSK ur d-temmeslay ara fell-asen. Nessaram di le mercato-agi ad nwali Karim Dudan, le nouveau manager général de la JSK, tuɣalin n Riḍa Ben Sayaḥ, Ilyas Cetti d Arezqi Ḥemrun ɣer terbaɛt-agi-nneɣ. Imi d imyuraren i ixeddmen la différence, d imyuraren i tuḥwaǧ terbaɛt-agi-nneɣ, xaṭer ass-agi la JSK ur tezmir ara ad tkemmel s waṭas n yimyuraren i yellan actuellement di terbaɛt n la JSK. U d tagi i yellan gar tsebba ahat n rrwaḥ n Brahim Ẓafur di la JSK, imi ur yessaweḍ ara ad d-yawi imyuraren ara ixedmen la différence sur le terrain. Ass-agi ad nettwali aṭas n yimyuraren i d-tewwi terbaɛt n la JSK di 4, 5 wagguren-agi ɣer deffir. Ass-agi la direction d tin ixtaren i wakken ad sen-tserreḥ. U si lǧiha nniḍen daɣen llan yimyuraren ara k-yawin aṭas n tedrimt si terbaɛt n la JSK. Daɣen ma nemmeslay-d ɣef usleɣmay Rui Almeida, xaṭer Almeida aytmaten, neẓra akken seg wacḥal ayagi tarbaɛt n la JSK d tin i yessawḍen ahat i wakken, tarbaɛt n la JSK d tin i yessutren seg usleɣmay Rui Almeida i wakken ad yefsex leɛqed-ines d terbaɛt n la JSK, lameɛna Almeida ar tura d win yugin, d win yebɣan ad yawi tadrimt-ines s lekmal, ama d tin-ines netta, ama d tin n sin les adjoints imɛawnen-ines i d-yewwi ɣer terbaɛt-agi-nneɣ. D annect-agi i yeǧǧan tarbaɛt n la JSK ad d-tawi Ɛezdin Ayt Ǧudi deg umḍiq le directeur sportif, lameɛna la JSK di lbal-ines i wakken Ɛezdin Ayt Ǧudi d netta ara iselḥun tarbaɛt-agi-nneɣ deg umkan n Rui Almeida. La JSK i yettnadin ahat une solution amek ara tesseḥbes asleɣmay Rui Almeida bla ma yewwi-yas aṭas n tedrimt, xaṭer Rui Almeida ass-agi d win i d-issutren plus de 200 000 euros i wakken ad yefsex leɛqed-ines, ama d netta, ama d sin imɛawnen-ines. D acu-tagi yeǧǧan tarbaɛt n la JSK ar tura ur s-tserreḥ ara i usleɣmay-agi, lameɛna di lmerkaṭu-agi nettraǧu tarbaɛt n la JSK d tin tettuḥettem fell-as i wakken ad tserreḥ i Rui Almeida, imi mačči d asleɣmay i iwatan i terbaɛt-agi-nneɣ, u daɣen asleɣmay ar tura ur yessaweḍ ara ahat ad yissin ama d talɣuɣa n tmurt-nneɣ, ama d imyuraren n terbaɛt-ines. Nessaram tarbaɛt n la JSK ad d-tawi asleɣmay ara yilin deg umḍiq n Almeida, xaṭer ula d Ɛezdin Ayt Ǧudi, ma nehder-d ɣef l'expérience-ines di trebbuyaɛ nniḍen, ama di Megra, ama di Burǧ Mnayen, ama di terbaɛt n Tyaret. Donc, Ɛezdin Ayt Ǧudi, ulac d acu lfayda ara d-yawi deg umḍiq l'entraîneur. Donc, d acu-tagi i ɣ-yeǧǧan neqqar-d am yal tikkelt, la JSK teḥwaǧ asleɣmay meqqren, asleɣmay i izemren ad d-iformi imyuraren-ines, asleɣmay ara d-yerren le confiance deg waṭas n yimyuraren n terbaɛt n la JSK. Annect-agi nettraǧu-t sɣur la direction, xaṭer ma yella tkemmleḍ swa s Rui Almeida neɣ tkemmleḍ s Ɛezdin Ayt Ǧudi, annect-agi ur d-yettawi ara lfayda i terbaɛt-agi-nneɣ. Nessaram imdanen i yesɛan tamusni, nessaram imdanen i yesɛan les compétences i wakken ad sselḥun tarbaɛt-agi-nneɣ, xaṭer ass-agi la JSK deg imḍebbren i txuṣ s waṭas, imi d imḍebbren ass-agi ur nessaweḍ ara ad awin imyuraren ifazen, ur nessaweḍ ara ad xedmen igemmuḍen, ur nessaweḍ ara ad d-awin isleɣmayen ifazen i terbaɛt-agi-nneɣ. Syagi i yebda wugur n terbaɛt n la JSK. Donc, ass-agi, mi ara nwali tuɣalin n Karim Dudan ar terbaɛt n la JSK, d lḥaǧa yelhan s waṭas. Mi ara nwali Riḍa Ben Sayeḥ, Ilyas Cetti, Arezqi Ḥemrun, ad d-uɣalen ula d nutni si lǧiha-nsen ɣer terbaɛt-agi-nneɣ. Donc, ass-agi, la JSK yeqqim-d usleɣmay. Nekkni nessaram asleɣmay meqqren s waṭas, asleɣmay yesɛan les compétences, yesɛan les qualités, i d-yewwin aṭas i terbaɛt n la JSK. Ama ad yili dagi n tmurt-nneɣ, ama tmura nniḍen, lameɛna d win ara yissinen talɣuɣa n tmurt-nneɣ, win ara yissinen tarbaɛt n la JSK. Et pourquoi pas Denis Slavan, d yiwen gar isleɣmayen ifazen s waṭas. Donc, s wakkagi ihi newweḍ-d ar taggara n la vidéo-agi. Nessaram-awen iḍ aseɛdi ameggaz, ur tettut ara ad tabonnim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi, ad wen-nini tanemmirt-nwen.